Alhamdulillah wa syukur. Terima kasih kepada para hadirin wal hadirat jamaah sekalian, khususan para habaib wa hubabah wa syarifah yang ada di sini, khususan seluruh habib yang ada di sini, Habib Husin, Habib Ahmad, Habib Hayy, Habib Maulana, Habib Usman, dan seluruh habib dan semuanya. Mudah-mudahan seluruh habib-habib yang ada di seluruh dunia dapat keberkahan dan banyak hajat-hajat beliau dikabulkan oleh Allah SWT dan guru-gurunya. Demikian juga mudah-mudahan kita berataan, mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad SAW di dunia sampai ke negeri akhirat, khususan syafaatul ulama. Amin amin amin. Malam ini kita alhamdulillah membaca manaqib sedikit Tuan Syekh Muhammad Saman. Kemungkinan malam ini ya paling lawas setengah 12, paling lawas, bisa juga 2 menit tambahan. Jadi ulun selaku komandan upacara mengucapkan terima kasih banyak lamun pian berataan, baik nang menyumbang atau nang menulungi apapun, baik di orang weh ini apa moral ataupun material atau spiritual, sedikit lagi spiritus. Jadi nang menolong, mudah-mudahan Allah Ta'ala sempian berataan dibalas Tuhan berjuta-juta ganjaran. Mudah-mudahan kita semua dengan berkat membaca manaqib Tuan Syekh Muhammad Saman ini, membaca manaqib Sidin. Arti manaqib ialah, manaqib itu riwayat hidup para aulia Allah. Jadi manaqib itu manqibatun, manqibatani, manaqib jamak taksir. Manqibatun mufradnya manqibatani, manaqib artinya pembacaan riwayat hidup. Jadi semua orang ada berisi riwayat. Riwayat itu kisah hidup. Kenapa dibacakan manaqib? Supaya kita mudah-mudahan bisa mencontoh para orang-orang yang terdahulu yang hubungannya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi malam ini membaca manaqib Tuan Syekh Saman sebab pepadahnya guru sekumpul itu bila mahaul Saman bahari itu habis-habisan sedih. Kenapa? Karena Syekh Saman ini salah satu paguruan daripada Datu Kalampayan. Datu Kalampayan kemudian menurunkan ilmu Syekh Saman kepada keluarga Sidin, kepada murid-murid Sidin, sampai kepada guru kita yang mulia Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Makanya Kalimantan ini berberkat karena bubuhan aulia Allah Ta'ala dari turun timurun nang bakubur di Kalimantan. Nah, salah satu murid Syekh Saman Al-Madani ngaran Sidin Sayyid Muhammad bin Abdul Karim. Sidin ini Sayyid keturunan daripada Sayyidina Hasan. Kalau Datu Kalampayan daripada Sayyidina Husin. Nah itu percaya kada percaya pian Datu Kalampayan tu Habib atau kada, yang penting ulun yang percaya. Ulun kada memaksa orang, yang penting ulun dulu percaya. Terserah pian. Mudah-mudahan dengan berkat Datu Kalampayan, dengan berkat guru Sidin Saman, kita berberkat barataan. Sebab tujuan kita membaca manaqib mengambil berkat.
Tujuan membaca manakib mengesahkan hebatnya orang wali-wali itu mengambil berkat. Apa arti berkat? Berkat ialah ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan Allah lawan kita. Mun Tuhan menambahi kita bertambah-tambah kebaikan, ada aja baik terus itu artinya berberkat. Bukan yang disebut berkat itu membawa makanan di jinting, itu memang berkat juga, tapi itu secara halus berkatnya nang kecil-kecilan. Tapi nang ianya berkat itu kebaikan Tuhan bertambah-tambah lawan kita. Kayak apa Tuhan supaya menambahi kebaikannya selalu lawan kita? Kada lain kada jalan kecuali jalannya adalah banyak-banyak kita membaca manakib mengesahkan orang soleh. Karena di Quran itu banyak benar Tuhan mengesahkan orang-orang soleh. Itulah dalil manakib mengesahkan. Padahal Nabi Musa sudah meninggal dunia, Nabi Isa kadada di bumi. Apalagi itu nabi-nabi yang lain, Nabi Adam sudah wafat, yang lain sudah, tapi dikisahkan Tuhan di dalam Al-Quran. Itu artinya mengisahkan itu dalam bahasa kita manaqib. Nah, apalagi di dalam membaca maulid ini adalah manaqib Nabi Muhammad. Bahasanya bahasa Arab, jadi kita kadang mengerti ini bahasa Arab, bukan bahasa kandangan, bukan bahasa Berabai, ini bahasa Arab. Tapi kita mendengar manaqib, mendengar kisahnya dibacakan aja, nang kisah nang bahasa Arab nyaman kita, rasa paham kita. Nang penting rasa paham. Adapun orang nang kada mau bermaulidan, kada mau membaca manaqib, itu ngarannya gagal paham. Ada paham. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang paham. Punya bila paham nyaman. Bilanya kada paham tuh ya sampai weh ini kan sing kawinan kita deh. Gara-gara bini belum paham. Atau paham benar kita pacang takutan nih. Dibaca manaqib wali luar biasa. Tujuannya inda dzikril auliya'i tanzilur rahmat. Ketika dibacakan manaqib wali, rahmat Tuhan akan turun. Jadi kita hendak di rumah tangga kita, di kampung kita hendak katurunan rahmat Tuhan, maka dibaca manaqib orang wali. Biar orang membaca manaqib kisah orang wali, rahmat Tuhan turun. Nang tadi hati galau jadi nyaman, tenang. Nang tadi sumpah, aja orang Jawa sumpah. Sumpah itu apa? Jalan buntu. Jalan buntu apa, Beb? Kali di lorongan. Artinya kumput jalan. Bila sudah pusang mau, nah maka baca manaqib wali. Allah menurunkan rahmat. Rahmat Tuhan berada di mana? Di wadah kekasihnya. Wali itu apa? Wali itu kekasih Allah. Arti wali itu kekasih Allah. Jadi kalau kita memaraki kekasihnya, maka kita dapat rahmat, karena Tuhan meluruk rahmatnya lawan kekasihnya. Ulun aja sayang lawan bini, ulun luruk duit ulun balik bini, bukan duit lagi, butuh untuk arti butuh itu keperluan. Kan jangan salah paham. Arti butuh keperlu. Jadi jar bini ulun butuh anu aja. Nah ini butuhku ya kok. Nah. Itu tuh nang jadi kita nang anu keperluan. Nah jadi kita Tuhan unjuki rahmatnya habis-habisan. Habis-habisan diunjuki Tuhan.
lawan para kekasihnya. Kita sayang dua anak, ditukarakan semua anak. Mulai ban bagus sampai ban bekas ditukarakan. Gasan pelam, Lampung, ban bekas kan ada salah panjang. Ayo anak sayang, ditukarakan baju, ditukarakan selawar, ditukarakan macam-macam, gigi palsu, ditukarakan macam-macam. Itu tanda sayang. Diberi duit, ditukarakan ATM, ditukarakan rekening, pulang. Iya sayang. Orang sayang. Kayak apa dibayangkan Allah Ta'ala sayang orang kekasihnya. Di antara kekasihnya adalah Syekh Samman Al-Madani. Diberi Tuhan pangkat Qutbul Aqwan. Nah sekarang ini khalifahnya guru kita sekumpul mantap. Oh alhamdulillah kadang gampang. Kayak apa lawan Datuk Syekh Samman ini? Habibuna Muhammad. Kan wali habis-habisan Tuhan menunjuki. Nang kayak apa Habibuna Muhammad? Lain orang sugih lawan orang susah, lain beda. Nabi Muhammad yang paling sugih. Sugih apa? Dengan rahmat Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Oh, rahmat Tuhan habis ditunjuki Tuhan lawan Nabi Muhammad. Nang ada pun kita yang ini kebagian bakas dari Nabi menunjuk-unjuk lawan kita, diunjuki sidin. Nah, jadi rahmat ampun kita ini ampun Nabi, karena Tuhan menunjuknya ada langsung lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad membagi-bagi lawan kita. Qasimi amdadik, tukang bagi rahmat Tuhan. Siapa dia? Nabi Muhammad. Nabi membagi kepada anak cucunya. Anak cucunya yang paling banyak dapat rahmat. Oh, makanya para aulia-aulia Allah Ta'ala kebanyakannya para kutub-kutub itu dipimpin oleh bubuhan ahlul bait Rasulullah. Ahli bait Rasulullah. Jadi kutub itu dipimpin oleh bubuhan ahlul bait Rasulullah. Mun kita ini lain kutupan. Kutupan. Nah itu lebih. Itu kita jadi memperingati perayaan haul. Syekh Samman ini mudahan dapat rahmat Allah, dapat barakat dari Allah. Hidup di dunia masih macam-macam, tapi kita di akhirat kena nang hendak dapat rahmat Tuhan tuh. Ada lain kita memaraki para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat para aulia-aulia, beliau-beliau tuh berparak lawan Tuhan sampai Tuhan menunjuki rahmatnya habis-habisan, sampai meninggal orang wali. Sampai sekarang waliullah Ta'ala itu tetap didatangi orang kuburnya dan bisa memberi makan yang hidup. Coba lihat di Sunan Ampel, banyak tuh pasar di kubur itu. Artinya yang mati menghidupi yang hidup, memberi makan kepada yang hidup. Gara-gara sugih, gara-gara berjualan di kuburan. Di luar Batang banyak orang berjualan barakat siapa yang meninggal dunia. Bisa kumpul barakatnya luar biasa, banyak sudah barakat-barakat itu. Ini nang mati memberi makan nang lahirnya, padahal wali itu kada mati hidup. Ayo. Makanya kita jangan kada mau berparak para wali, karena orang wali itu kada mati. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya, hidup di sisi Allah. Inda rabbihim yurzaqun, rezeki kada ampihan lawan Tuhan. Makanya kita nangaran kasih Allah itu, nangaran wali, arti wali itu kasih Allah. Nangaran wali kekasih Allah. Munya mati apakahnya ampi jadi kekasih? Tetapi kalau kita nih, ulun nih, atau kita berisi abah, kita sayang lu abah, mati abah, apakah ampi sayang kita lawan abah? Mati anak, apakah ampi? Tolak ampi itu. Apakah berhenti kita menyayangi anak?
abah kita mati, mama kita meninggal dunia, jion sudah meninggal berdahulu, wafat sudah, tetap sayang itu masih ada. Wali demikian juga, walaupun ia meninggal dunia, tetap Tuhan sayang lawan wali itu. Makanya kita menziarahi para aulia, mengharap Tuhan sayang lawan kita, karena sini sayang itu walaupun mati tetap hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Paham kan? Nah, itu. Apalagi Nabi Muhammad. Apalagi Nabi Muhammad. Apakah imbah Nabi meninggal ampi bersalawat kita? Apakah imbah Nabi meninggal kita kada ziarah lagi ke makam Nabi? Apakah imbah Nabi Muhammad meninggal ampi sudah Tuhan, ampi jadi Nabi? Oh, enggak. Sampai ila yaumil qiyamah, sampai ila abadil abad, keterusan, tetap sampai ke dalam surga, tetap berhadapan, tetap sekali Nabi, tetap Nabi, sekali merdeka, tetap merdeka. Indonesia putih, merah, orang merah, putih, putih apa yang putih jadi merah, kon, tasung sak. Dikisahkan nah Syekh Saman Al-Madani pulang sidin cinta on Rasulullah. Sidin ini diberikan mandat menjaga kubur Nabi Muhammad, juru kunci menjaga makam Nabi Muhammad. Bahar itu aja guru sekumpul kisahin aku mendengar dia bang Jersidin bila orang bahar itu ziarah aja kalau ke Madinah itu anu siapa ngarannya, nah dibawa langsung diberi makan ini sidin dulu. Imam itu sidin datang kan ke kubur dikisahin sidin Nabi itu, ya Rasulullah ini datangnya Muhammad, yang datangnya anu dikisahkan itu sampai kenapa Nabi Muhammad itu hidup hayyun fi qabri, hidup di dalam kubur. Saya sama bapaknya, kenapa? Saya sama melihat, kenapa jadi melihat? Karena dibuka akan hijab. Saya sama ini karena keasikan dua Nabi, maka sidin tak buka hijab melihat kasana kamari lawan wujud Habibullah Muhammad. Ay, orang ini kan bisa melihat, bisa melihat. Orang mati tuh hidup bisa. Coba lihat Nabi Musa. Tahu lah Nabi Musa? Gimana? Tahu gimana? Di kuburan. Pernah bertemu Sidin? Nah, ada pernah. Itu julak Musa. Lain Nabi julak mau. Nabi Musa itu lawan Nabi Muhammad berapa tahun? Jaraknya berabad-abad lah. Lawas benar. Tapi Nabi Musa berdapat lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada mati. Waktu Isra Mi'raj berdapat Nabi Muhammad dengan jasad dan roh. Nabi Musa meninggal bertamuan dengan jasad roh itu menunjukkan Nabi Musa itu kada mati. Nah itulah contoh kalau aulia itu kada mati kayak itu. Muntuan mahan lagi kada mati. Pertemuan. Kesamaan ini diberikan bisa melihat, bisa mendengar, bisa melihat, bisa ya Allah, bisa bertamuan. Bahkan ada salah satu Habib di Hadramaut yang wali besar, tinggi pangkat kewaliannya, sampai sini hari-hari berdapat Nabi kapan saja mau, begitu kira-kira bertemu dapat Rasulullah pertemuan. Dapat dua Nabi, kenapa? Karena bersih hati. Orang bersih hati ini mau, makanya aku kada percaya lawan orang berkisah memimpin Nabi, sedangkan ini lawan Nabi menganggap biasa. Aku tidak percaya. Walaupun ada orang aku memimpin Nabi dan melihat Nabi dan, tapi orang itu umpamanya kada pernah. Orang itu disebut selawat kada katujuh, lawan Nabi kada, tapi menganggap biasa-biasa. Menganggap biasa-biasa lawan Nabi. Orang berselawat dipadakannya macam-macam, dipadakannya tersalah, syirik lah, bid'ah lah, macam-macam. Lalu tiba-tiba berucap umpamanya, aku memimpin Nabi, saya pribadi percaya bunyi kutai, ada percaya. Nah kayak apa anda percaya? Inya aja menganggap enteng.
Nah, pian bib pahola pet ngarannya Rhoma Irama tahu lah. Rhoma Irama ini kan termasuk orang dangdut hebat kalau raja dangdut. Lain menitih lagi raja. Sampai sekarang tuh titulin raja dangdut. Amun kawan-kawan di sebelah sana raja guring. Lain lagi. Itu Rhoma Irama kalau nyampe suara kita tahanyut kadang-kadang kalau mendengar suara Sidin itu ya Allah dasar luar biasa Tuhan menyentuh hati apalagi lagu sekian lama aku menunggu ingin begini lagi orang tuh karena cinta karena terpesona lawan Raden Haji Rhoma Irama ini bubuhannya kan haul sudah selesai tadi kan tahlil mana kita dibaca sedikit ya kan mbak itu pakai sahan sedikit lagi mbak ini makanan ampun maaf malam Senin tadi kalau ada yang kada sempat makan kalau kada sempat nah malam ini boleh pen piringnya pen makan kada bapak mohon maaf karena persiapan malam Senin tadi kada terduga nah, malam ini insya Allah kita makanan mudah-mudahan berikit kepalanya nah lah cabut kepalanya ya orang bernyanyi itulah apalagi lomba-lomba atau kan lomba Rhoma Irama itu kan pakai ini orang Jerman ya kan ini contoh artinya orang idolakan lawan Pak Rhoma Irama itu luar biasa kalau Irama itu ya ulunya kan tujuh udah dangdut pian tujuan kalau sudah apalagi tahun 17 Agustus lah nang rame karaoke itu kan nah ya itu pian nang kada bejanggut-janggutinya asal mirip Rhoma imba itu kan gitarnya itu nang kada kepala tuh nah duri asli lah jangan nang padahal bahasa kada ngerti juga bahasa Banjar timbul bahasa sungguh terlalu ya kan karena inya sudah menjiwai perasaannya diri ini hilang nang ada tuh Rhoma Irama perasaan inya lagi penyanyi sudah sekian lama aku menunggu ya kalau dia ini kan yang benar itu benar ya kan judi merugikan orang minum arak rugi juga hilang perasaannya di kiau ngaranya utuh tuh dia kena heran ya imba di kiau Rhoma Irama nah tubadilnya berganti hilang perasaannya la maujud illa Rhoma Irama kada salah ini karam di laut nang dibiniannya juga Ratu Dangdut Elvi Sukaisih lain pulang itu lagunya kayak dandalannya mau batah hilalat di sini kan ada pulang nang bibinian nang cantik juga anu dangdut juga ada juga susunya gana ada juga bibinian ini paling halus dikajalnya anu di sini supaya gana susu juga apa dikajalnya di sini beb untuk kon imba ditempeleng lakinya terkipai untuk dikira susu sakanya untuk nah beb nah dia lakinya kubur tubadil
Itu baru lawan Roma Irama. Kayak apa lawan Habibullah Muhammad? Kayak apa kita? Adakah tergugah di hati kita hendak merasakan kehadiran Nabi Muhammad di awak kita, di rumah kita, di kampung kita? Hilang kita perasaan rasa Nabi Muhammad. Ini nang ianya. Sedang itu contoh aja tadi, contoh aja. Aslinya ini. Nanti gue sekumpul meniru Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan meniru lawan Syekh Salman Al-Madani. Lihat di sini memakai sembahyang. Sidin merak-rak, guru sekumpul kalau sembahyang merasa-rasakan rasa Nabi Muhammad sudah ada. Hilang sidin. Ada gurunya Datuk Kalampayan. Datuk Kalampayan gurunya Syekh Salman Al-Madani. Nah, kayak apa? Rasa mengangkat takbir Allah Akbar, rasa Nabi mengangkat. Inya melihat gerak-gerik ini, rasa gerak-gerik Sayyiduna Muhammad. Melihat tangan, melihat tulang, ada lagi tulang tangan, nur yang ada. Akhirnya kalau sudah asik berdapat lawan Nabi. Nah, al-asyik wal maksud. Nah, asik lawan di asik-asik pasti berdapat al-mar'um aman. Seseorang itu yuhsyarul mar'um aman, dikumpulkan lawan yang cintai. Ayo. Siapa dulu ada di TV itu nomor 7 Manur Guspur. Lengkap katanya diulahnya kacamata kayak Gus Dur dulu kan, yang di TV itu Guspur ada apa? Nah, kalau sedikit bagi saya kok repotnya. Menurut Gus Dur, akhirnya ditamuakan oleh Gus Dur. Gara-gara cinta. Ada lagi yang lain. Yang meniru-niru tuh ditamuakan. Kenapa kita kedahakun meniru-niru Rasulullah SAW? Memangnya kita ini hendak mencari siapa hidup ini? Di dunia hancur berarti kada pacang. Karena dunia ulfana wal akhiratul baqa. Dunia itu ditinggalkan, akhirat yang akan didapati. Wal akhiratu khairul lakan wal akhiratu khairul wa abqa. Akhirat itu siapa nak abqa? Nang lebih di situ, nang dihadang di akhirat. Di dunia kita mengontek, di akhirat Habibuna Muhammad. Inilah amaliyah Syekh Salman Al-Madani. Jam 11 lebih. Kita kata 3 jam lagi lah. Tahan lah. Nah. Main bola kan tahan aja sampai jam 3 malam. Iyalah. Saking hendak menang, main bela benar lawan siapa ngarannya itu. Ada pemain bola teh dengarnya Liverpool. Ini kan kamu hobi benar sayang Liverpool. Pendeknya kata kalau ketinggalan malam. Bila ada Liverpool, wani bermalam, wani semalaman menonton Liverpool. Hendak kalah Liverpool, sembahyang hajat Allahu Akbar. Kenapa? Saking daripada. Nah, itu Liverpool sudah mantap. Kayak apa Nabi Muhammad SAW? Lain Liverpool lagi, full ala full. Ya kah? Bah, full action kira-kira. I love you. Podo ae. So may kan enggak. Ini lo mati koto kata-kata kayak ini. Habis kata-kata sudah pada hakan. Nah itu lah. Jadi orang itu contoh orang mencintai, masya Allah luar biasa. Salah lah, ada salah. Memang cinta itu. Kita kalau cinta siapa aja mesti bergaya macam-macam. Kalau orang ketujuh tuh berkopiah kayak ini, kan paling kada kita guru sekumpul kayak ini ketujuh. Minimal paling kada bipai, paling kada tuh berkopiah lah. Oh nabiku pernah lah sembahyang kada berkopiah. Pernahlah sembahyang kada berkopiah Nabi Muhammad. Kecuali waktu ihram. Selain daripada ihram pernah Nabi Muhammad kada berkopiah.
Munyak kada pernah kada berkopiah. Kita memakai, aku memakai kopiah mengikut Nabi Muhammad. Ingin situ kan. Aku berkopiah menurut Nabi Muhammad. Apalagi babolang menurut Nabi Muhammad. Kayak Guru Yasin menurut Nabi Muhammad. Mun Nabi makan tangan kanan, jangan tangan kiri. Minum kah tangan kanan? Kenapa jadi makan tangan? Aku menurut Nabi Muhammad tangan kanan. Itu yang dilakukan oleh seseman Al-Madani nang itu ya. Ilmunya kada banyak kada, mau umpat tapi amun di dalam ini akhirnya karam hati Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan minum kayak itu nah. Kada kau tersuap banyak kada. Nah, minum tangan kanan jangan tangan kiri. Nabi kada pernah minum tangan kiri, tangan kanan ini tangan kiri minum hingga tangan kiri. Nah kecuali tangan umpamanya tangan kiri hendak mengangkat lamah menaik dana, jangan dipaksa tuh gugur nih. Mbak sudah menyangkap susu, mengajak susu, wah kiri kanan, kiri kanan, ya kan? Nah, ya salam. Tangan kanan. Nang kayak apa jar amun makan bakucau hendak ngikuti gelas keciriget tangan kiri tapi dibantu tangan kanan. Ini guru kita bahari melajari nang kayak itu. Nah, rasa apa nih? Iya kalau iya kok orang baudu ke tangan kanan boleh aja, baudu tuh tangan kiri boleh makroh tangan kanan. Kenapa itbak bin Nabi menurut Nabi ini syahidnya pandari kita ini. Nah lain kalau membasuh muha bodoh, kalau membasuh muha kan dosa kanan berdahulu kalau pangjar dosa saking daripada hendak kanan terus jangan. Itu dufatan wahidah sekali aja. Ini jangan kanan. Babasuh bakameh istinja bujur-bujur. Jangan bakameh berdiri kecuali ujur. Kalau kada berdiri, kada tiis padanya kayak apa? Itu ujur namanya. Jangan bakameh menghadap ke tuh kiblat. Jangan bakameh kayak itu. Tapi ini tengah lapang. Punya bakurung kada masalah, hendak kemana ke harap saja. Ini bakameh mana tengah lapang menghadap kiblat pulang. Sekali ditagur kada mau kalah pulang. Kada boleh jalan. Ndak aja aku belokakan ke situ aja. Nah. Kawan. Nah, sarang nah. Kada boleh juga kita kami asal kami sarang samut tuh haram kan makruh berlaku. Mengamihin sarang samut tuh. Makruh munnya menyumpah sarikinya kena. Ya tuh nang kami sembarangan tak kami lubang ada jinnya, boleh kok bangkak butuh. Di sariknya. Ini gawian siapa nang kanan? Gawian Sayyidina Muhammad. Memakai baju kanan berdahulu. Ini katakan tangan seakan-akan kita tangan Habibuna Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Katuhukannya ini karam kita ini hilang karena kelihatannya sebukan alam udah sudah sampai di situ. Ini kada lagi melihat hingga nang dilihatnya Habibuna Muhammad. Kayak apa amun hendak cinta dua Nabi, amun kita jarang mengganang. Kada terima itihi, tahu lah itihi. Melihati, nyamun tali hati, rancak dilihati, rancak di jangan rancak di anulakan tuh mau tuh. Punya kada mau kayak itu kada bisa. Coba lagi orang anak bisi anak aja bisa. Mau rancak dilihati wadahnya tuh mau tuh lebih anakan.
Ya kalau beb, nah ini dahulu, nah nyata dulu, ya kah? Keingatan dua nabi. Jadi bila hendak ada sembahyang keingatan, oh nabiku sembahyang, umpat jua sembahyang, aku sembahyang karena mengikut nabi. Kalau sembahyang mengikut orang bisa berbahaya, bisa ria, bisa ujub macam-macam. Tapi kalau mengikut Habib Muhammad, Nabi Muhammad, kita kadang mau ria ujub karena kita memang disuruh qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lawan siapa kita lagi? Lawan Nabi Muhammad. Itu imam kita, imamud dunia wal akhirah. Imam di dunia sampai ke akhirat. Iya Habib. Nang menggerakkan Nabi siapa? Walladzi nafsi biyadih, diriku dikuasai Tuhan. Nabi Muhammad tuh dohirnya, namun hakikatnya yang melakon-lakonakan Nabi Muhammad adalah Allah Subhanahu wa taala. Mana ada gawean Nabi, hakikatnya gawean Tuhan itu. Kita menurut Nabi berarti kita mengumpati gawean tuh karena gawean Tuhan tersimpan di dalam Habibuna Muhammad. Ini nang sampai jam 12 kerasaan kita nih. Timbul parut lapar. Yalah. Bah, lalu gembira aja tuh, gembira hati ya Nabi yang dilihatnya. Gembira hati dia. Mun lupa luan Nabi mana bisa? Mun lupa luan Nabi kada ada harapan. Ben orang lupa luan Nabi kada ada harapan gembira. Jadi gembira karena lawan lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Di dunia sampai ke akhirat gembira. Mudahan di dunia melihat Nabi, di akhirat melihat Nabi. Wah kada gampang. Qad halali amutu ishqan wa hubban laka wal mautu fika a'la syahada. Qad halali amutu ishqan wa hubban laka wal mautu fika a'la syahada. Waktu meninggal dunia dilihatkan Tuhan wujud Sayyidina Muhammad, a'la syahadah, luar biasa. Maka bila sudah Nabi berhadapan lawan kita, malaikat yang lain itu kadoan yang mengganggu. Iblis saja berjauh, jangankan iblis, jangankan Nabi, iblis itu melihat Sayyidina Umar menyebelah ada Sayyidina Umar tuh gang gitu sudah. Menyebelah gang keduanya aku jadi iblis, ada Umar di situ, apalagi Sayyidina Muhammad. Ini kita mudahan kita tak kumpul lawan Nabi dunia sampai ke negeri akhirat. Nah ini gunanya kita nang berkesek-kesek mengesahkan. Nah kemudian saya sama Al-Madani sin penyembahyang, pak ibadat. Jadi kita punya kau berjamaah sembahyang. Nya kada kalau ke masjid kada ke langgar, mungkin di rumah berdua bareng. Anak kon abah bini lawan lakinya. Berjamaah. Asik 27 derajat Celcius. Nah. Sembahyang berdua, biar nong sudah sekali berjamaah lagi juga ada apa juga. Berjamaah itu bagus, sembahyang itu amalan para aulia. Pesan daripada Seman, lazimi olehmu wahai muridku sembahyang berjamaah. Kan sembahyang berjamaah disuruh kita. Jadi sembahyang berjamaah itu 27 derajat. Bahari ada kisah. Sudah kisah kan bang, yang mana ingat yang mana kada ingat, ya bapak dah kada ingat aja sudah. Ini kisah orang ini bertamu bipai. Ini bertamu wadah orang. Ini sama-sama kada penyembahyang orang ini.
nang batamu kada bisa sembahyang, nang manamui kada penyembahyang juga. Padahal kisahnya nang dihiga rumah ini ya kada jauh pada ke masjid kira-kira 10 meter, cuma rancak aja mendengar nang orang adzan di masjid itu mendengar aja. Kadang-kadang mendengar ceramah itu cuma kata paham benar juga, cuma kadang menggawi. Datang ini menamu wadah nang orang bertemu, maka berkopiah menamu dikira nang tuan rumah nang ini penyembahyang nang ini, nang ini juga nang tamu nang kada penyembahyang mengira tuan rumah tu penyembahyang, jadi saling mengira berataan bubuhan ahli sembahyang. Sekalinya dipeh sampai waktu zuhur menyiapkan sejadah nang ampun rumah lawan nang tamu tadi berduaan aja pulang, berduaan dipeh. Jadi jangan tamu ya ampun rumah sembahyang aja kita berjamaah aja di sini aja. Tadi sama pada bungol nih harus jadi sudah sampai saatnya bodoh kita kan, yang penting sudah bodoh kan tahu cara bodohnya kayak apa lah. Dengar orang bungol berdua tadi. Sudah ianya sembahyang di rumah. Batu penjulan dipeh. Ujar si ampun rumah ikam Abdul. Ada ampun rumah Abdul. Ini sama bungol. Batengah jam batu penjulan aja deh. Soalnya bungol. Padahal sama pada kada sembahyang cuma karena sangkaan tadi bau tunjulan menyangka pada penyembahyang bau tunjulan. Akhirnya kesimpulannya tuan rumah juga ayo jaman sudah daripada kita batal sembahyang aku nang jadi imam sembahyang pokoknya Allah turut ini intai juga nuruti Allahu Akbar nang di belakang lagi lebih nyaring lagi Allahu Akbar. Sekalinya sembahyang zuhur berapa rakaat? Zuhur 4. Sekalinya mulai begamat bahancap sekalinya labihan pada 4 rakaat. Sujud aja ada bampian diri hitung sudah 26 rakaat dah. Ini sudah 8. Nah. Sampai yang ini lagi lah. Akhirnya sampai 27. 27? Ini menyangka bujur aja tadi juga. Ini bungol. Ini juga. Iya juga sudah. Jadi ini kan tahu juga sampai tahun. Jadi lebih baik. Betuntung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 4 jual. Bapak Ndara sedang aja aja. Ujian nonton rumah menteri di belakang sedang aja kah? Jadi ujian yang di belakang orang makmum terus sedang mana? Digasaknya 27 rakaat. Padahal sembahyang berjamaah itu lebih bagus daripada sembahyang sendirian. Nilainya 27 derajat. Inya mendedangaran dikiranya sembahyang berjamaah itu lebih bagus daripada sendirian. Sembahyang 27 rakaat. Sama bungolnya uyuhnya Allah mangga berdua orang tua Allah sedang ajak aja sedang benar makanya kita disuruh menuntut ilmu karena Syekh Muhammad Saman ini sidin menyuruh lawan kita buat disuruh menuntut ilmu. Nang utama ilmu dituntut adalah ilmu nang bermanfaat. Ilmu 3 macam nang wajib, nang lain itu kada wajib. Pertama ilmu fikih, cara sembahyang muamalah lainnya. Kedua tauhid. Nah, yang ketiga tasawuf. 3 macam itu wajib dipelajari. Itulah nang dilakukan oleh Sayyiduna Muhammad. Fikihnya fikih Nabi,
Tauhidnya tauhid Nabi, tasawufnya tasawuf Nabi. Jadi kita disuruh mengumpati Nabi. Insya Allah kita masuk di dalam hadrat Nabi Muhammad. Sehingga Syekh Salman Al-Madani berwasiat. Barang siapa kata beliau membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati sayyidina Muhammad, 4 kali berturut-turut habis sembahyang subuh, maka orang itu ditulis di buku besar, digolongkan lawan kumpulan wali kutub. Jangankan wali kutub, tak kumpul wali kota gini man, apalagi wali kutub. Ya Habib, saya jangan wali kokot aja, wali kutub luar biasa. Nah itu jadi kita kumpul lawan para aulia Allah Ta'ala. Nah itu kita sampaikan dulu pada malam ini. Mulai ada manfaat dalam kita berataan. Mudahan kita doakan pulang, mudah-mudahan orang-orang mudahan kita berataan, tulah haji berataan, umrah berataan, ke Makkah, dan kita doakan bubuhan yang berangkat haji, yang berangkat umrah, semuaan yang tulak kena selamat haji mabrur berataan. Nah, ini parak sudah hari raya, ulun banyak minta ampun, minta hal, minta sakeluargaan, bini ulun sama anak ulun. Doakan anak ulun juga Fatimah Muhammad yang ada di tanah Arab Yaman sana, mudah selamat di orang solehnya. Nah, berataan kita anak kita jadi solehah. Kita ini parak sudah hari raya Idul Adha. Idul Adha itu hari raya haji. Nah asalnya Nabi Ismail. Nabi Ismail itu anak dipotong. Apa jadi potong? Nih lehernya. Ketika hendak dipotong digantikan dengan kibas. Kenapa digantikan dengan kibas? Kenapa kada dipotong? Karena Nabi Ismail mengandung Nur Sayyiduna Muhammad. Jadi barang siapa hendak hubungan kuat lawan Nabi, menduitnya ada, ayo bakorban. Mukar sapi, karena Nabi Ibrahim itu terpotong korban itu. Kenapa tepat dipotong kibas? Karena Nabi Ibrahim mengandung Nur Sayyidina. Nah jadi kita itulah, jadi kita berkorban itu karena ada nur di awak kita, korban itu ya kah? Untungnya kita makanya berkorban, amun duitnya ada berkorban. Ini sudah parak panas sudah nih, mau ada duit berkorban ya kah? Kalau sapi berapa ekor? Sapi 7 ekor. Nah itu 7 orang sapi 7 hikung ya. Kalau sapi 7 orang, sapi 7 orang. Iya kah? Nah itu. Mudahannya kita diberi rezeki kena. 7 orang ya. Nah, kambing boleh, unta boleh. Nah, itu boleh aja. Nah, amunnya duitnya kadada, hendak juga korban perasaan dulu kita mainkan. Lalu malam Senin akan datang tetap kita bermaulidan, tetap karena amal ibadat kita, dan jadi kita apa ngatur rutin kita, jadi tetap kita bermaulidan juga. Nggih sosong sedikit, jadi kita mungkin kada baca ada bisa tuh boleh tuh atau kayak apa kalau langsung Mbak Isa langsung ke sini, kada kalau apa lagi langsung meluncat cap nah. Lawan je guru sekumpul di sini amal hendak babarakat kana di sini, hendak supaya berpengaruh apa aja sini. Tuh amunnya kau batakbiran tuh semalaman di pe. Batakbiran tuh semalaman di rumah amunnya tahan. Ngurang-nguring itu weh ini kan batakbiran banyak kaset diputar. Sanono ada nang kada kaset. Nah, tak salah batakbiran. Orang hendak batakbiran itu belajar dahulu. Bukunya dibaca bojor. Jangan asal bertakbiran bagus tapi amun mendengar sakit kepala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya kalau kuliah sih la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd aja.
Ya kalau bacaan itu dilihat jujur, jangan sampai salah. Cobalah aku cobalah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bagus kalau la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Sedikit aja. Allahu akbar, Allah. Nanya hutnya kanan-kanan bilang la ilaha illallah. Ini kayak dapat rahmat pusing di higa. Belajar dulu. Hendak juga tampil maka meknya ngaring umat terganggu kita. Hendak disariki kalau pilih tawaknya rumah kita. Nang tuh hanya bungol juga ada tahu umpat di takdiran. Allahu akbar khabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asyila. Ya bungol kada kadang-kadang kebungulannya itu kadang-kadang lagi orang wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Orang wa a'azzunnya kada wa acacun cacun cancut karena nah ini angkat dipadahkan. Apa nasib dunia sekarang? Hendak buat tampil lufut tulak haji talbiyah labbaik Allahumma labbaik. Aku orang tulak umrah tuh bener kawan kada nyambat tulang apa labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Karena kada belajar keturutan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik. Makan buah kangkala mati. Innal hamda wa ni'mata lak wal mulk. Ujar umam pusing kepala kita mendengar. Ayo kita talbiyah sekali lah. Nuruti Habib Ahmad dengan mesin tadi nah. Mudahannya payu anu banyu ajwa tuh payuan sapi kena payuan tukar di sini aja rame dah ya Allah. Siannya orang berjualan nggak ada tukar ya orang, makanya kawin nih, teganya. Ayo bang kita lah, mudahan kita batal biah, mudahan tuh umrah haji kita. Insya Allah ulun yakin pian tolong haji tahun belakang tolong haji pian, asal pian kesana berdahulu. Labbaik Allahumma labbaik. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Rasa di Arafah lah. Mudahan kita kesana beratan ya Allah.
berkat nur Sayyidina Muhammad. Ingatkan nang membaca labbaik nur itu juga, nang membaca kebaikan itu nur itu juga, cuma disesuaikan belajar dengan ilmu tadi. Insyaallah dengan ilmu nur Rasulullah, dengan ilmunya Nabi Muhammad, kita sampai lawan hadrat Nabi. Kalau sudah sampai ke hadrat Nabi, maka sampai kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dilakukan, yang dilaksanakan oleh para aulia, saya seman sampai kepada guru-guru kita, sampai kepada akhirnya sampai kepada Allah lewat Sayyidina Muhammad. Itu aja disampaikan. Kalau ada kesalahan, ampun maaf, minta halal minta ridha, ampun maaf lahir batin. Kalau kesalahan, kalau kurang minta ampun, minta halal minta ridha. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Ampun maaf lahir batin. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal minta ridha. Thank you, terima kasih. Ala hadinat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa qurrata 'ainin la tanqati' wa murafaqatan nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jinanil khuldi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah yaumal qiyamah innaka sami'ud du'a. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya mus'idas su'ada ya mus'idas su'ada ya mus'idas su'ada as'idna ya Allah, as'idna ya Allah, as'idna ya Allah fid dunya wal akhirah barakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la hawalaina syaqiyan wa la mahruma wal an babika matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين. يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج على المسلمين. تقبل الله منكم منا ومنكم. اللهم صل على سيدنا محمد